Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dünyanın en ezik veletlerini izlemiyoruz ya da ne çeksem. Auto GT nasıl ondan ses kaydı yapılır onu göstereceğim. Girelim Auto GT'ye. İndiriyorsunuz, click. Daha yeni mikrofon gitti. Buna tıkladık mı ses kaydımızı yapıyor. Ondan sonra ise sarı butona tıkladığımızda duruyor. Dinleyelim. Evet, böyle bir şey oluyor. Ve biz bunu cızırtısını kaldırmayı göstereceğim size. Buradan etkinlikler diyoruz. Gürültü azaltma diyoruz. Buradan bunu 20 yapıp şunu da buradan 4 yapıyoruz. Şimdi ise iptal diyoruz. Bir diğer etkinliklere giriyoruz. Gürültü azaltma diyoruz. Tamam, ondan sonra gürültü profilini getir diyoruz. Bir diğer izleyelim. Gördüğünüz gibi oldu. Böyle videom buraya kadar da abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın. Bugünkü videom buraya kadar da abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.